Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws, hnub no kuv yuav los tshaj tawm ib qho xov xwm tshiab nyob rau hauv lub xeev Xa Las, hauv teb chaws Nyab Laj rau nej sawv daws tau mloog. Hnub tim 1 lub 7 hli, xyoo 2017, pab tub ceev xwm txhom cov neeg ua luam yeeb nyob rau lub xeev Xa Las, nrog rau pab tub ceev xwm lub hiaj Yaj Cau thiab tub ceev xwm xuv 2 xuv 5 cục điều tra chống buôn lậu, tổng cục hải quan hauv teb chaws Nyab Laj txhom tau ob tug neeg ua luam yeeb dawb. Thaum lawv tab tom ua hauj lwm nyob rau ntawm thaj chaw lub zos Tua Buo, xav Loov Fiaj, hiaj Yaj Cau, lawv pom thiab ntes tau Teev Lau Thaiv, muaj 23 lub xyoos, nyob ntawm lub zos Dej A, xav Tseem Tuam, hiaj Yaj Cau, xeev Xa Las, thiab 10 pob yeeb dawb nrog rau ob lub xov tooj, ob lub tsheb mus tus. Thaum ntes tau Teev Lau Thaiv lawm, lawv thiaj paub thiab rov ntes tau Teev A Yias, muaj 19 xyoos, nyob rau lub hiaj Xias Khom, xeev Huam Fas, teb chaws Los Tsuas. Thaum lawv ntes tau nkawd ntawd, nkawd twb qhib rau lawv hais tias nkawd yog ib pab ua luam ua ke, thiab yuav cov yeeb dawb ntawd nraum teb chaws Los Tsuas los muag rau hauv teb chaws Nyab Laj seb puas tau qhov tshaj, es nkawd noj qhov tshaj xwb. Tas li ntawd, thaum yim sij tag kis hnub xiab 2 lub 7 hli xyoo 2017, nyob ntawm lub zos Npam Thiv, xav Xua Nyas, hiaj Vân Hồ, tỉnh Sơn La los yog xeev Xa Las, tub ceev xwm xeev Xa Las twb ntes tau plaub tus neeg ua luam yeeb dawb nrog rau 10 pob yeeb dawb, ib lub tsheb loj, thiab ob lub tsheb mus tus, tsib lub xov tooj. Tub ceev xwm lawv tseem tab tom tshawb nrhiav thiab soj qab taug mus ntxiv saib puas txhom tau pab pawg ua luam yeeb dawb ua ke no. Peb zaj xov xwm los xaus li no xwb, mam ntsib sawv daws dua, sawv daws nyob zoo.